Ingdeng pho Jangphong Longkoi Bey arong han-up ahi kekanpon. Borsing Hanse ahem mesen pen chojun karklipon. Pini Dongmepi Dera rong arat methang fishery mate langteng ok ketur. Tangton pen arjupon sinang lakha ingkoi Singhason ahavar Arkoi niphai 29 arni anerlo porphai 1 apor malom pen Jangphong Longkoi Bey arong han-up ahi kekan mate ser hobi karcho asai kedengpon. Singhason Karbi Jutang Aterang pen thihek SKJA atum patirpiponsi Jangphong Longkoi Bey arong klam along han-up ahi kethon mate kekan padopon. Bangso han-up ahi kethon mate kekan lake hako ahut Sungsi Sokarbi keplang pen dok-ik Sarlongki pen Harbiman Ejang, Harbiman Riso kapinchong pinthi tekang aron ajutang ateng pusi paplut plepinji aphan pura nangklembom vangbomsi nonpu arni sitame ser hobi kekan mate han-up ahi ke-en kethon mate kekan klemponbomlo pusi Lunsepo Rensing Ingti atum pen than pachinipon. Lapen bangso ahut tirdai kache-enpon Hemphu Rasinja Thanthili sitame anghoi langpong vomut vokan par-e parvi pensi mesen angtar thanpon puta Kurusar Joysing Bey ahin pen pherangke athengno nangpachini. Sonsi SKJA maiphu Jiren Teron, kongchunbang Purno Bey pen danglok Lunsepo Bidasing Teron, Jenkro Kolomsing Teron, Bidasing Teron, Maiwala rong asar kethe keding man kedo rong arat atum chetongdunsi ardi chipidun. Tangte Lunsepo Rensing Ingti alamthe penle puthot arjupon-ik lonang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Tum la, nelitum kevang. Nelitum aphan nangkarju mekpaklo, lasi nanglitum aphan nangkardom piklo, lasi nelitum labangso Hemphu ke-en mate uwa keplang. Labangso ke, ko pen ado, ko labangso kedo ahut, neliphu, neliphi. Ma sar muchot si nelitum aphan nangthan-iklo, lasi nelitum ta ove mission mandetlo, lasi nelitum ta kacharli. Lasi halaso ahut abang, laso adin ahut ke, dok-ik Sarlongki si kelongcheng, laso Hemphu keplang kangthumcheng ke dok-ik Sarlongki. Labangso ahut, hala Rongker ahut si latum, alanglitum chingvailo chingsailo pining hem-up ihi en nang ba hem-up en nang ser hobi thum nang pu labangso ahut dolo, halabangso ahut kachekroidun Harbiman Ejang Klengsarpo, la lesi Klengsarpo si chekroidunlo. Lasi Riso Ejang aphan pangrumsi, labangso hem-up ahi mate ser hobi kangthum pangchenglo, lasi chengburu mate dengkirbo pen ponsi thum damlo, chedamlo, lasi dok-ik Sarlongki mara chedunlo, labangso Malong Risakpi mate Malong Nahampi Langlong ansi latum Langlong Langlong damlo, ladak chengburu pajudamsi, lasi horbong horthe pen banta bhot pen Nanglongpo mate Than Thili aphan anta choningrisi labangso hem-up enlo, labangso hem-up en pen tha, Damtang Arkoi niphai 29 arni Langso Li-et ahithi kimi Roton Hanse arong amekar Borsing Hanse ahem barithe ahirjume kachohangpon. Lapen labangso barithe ase karkli vomut vokan ta mesen me-et pusi birta nangpachinidun. Lapen labangso barithe ase karkli mesen pen karkli ponlo. Rong asar lapen arong amekar sarpi sarpo kebi kethe pinso arloso atum chetongdunsi alir acham pidunlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Aningkanvang ason pining lethot ta Dongmepi Dera arong along puthot rat det sarmar sarthe riso ejang klengdun klengsarpo chelangpet pensi aningkanvang ason pini Arkoi chiklo 29 aningkan kejut alanglitum riso ejang klengdun klengsarpo sarmar sarthe riso ejang pen chelangpetsi puthot ning lethot ta alanglitum lang ok turponsi kecho kejun aning arong chepipon. Nelitum apherangke kahumri dam ahut Dera rong arat nangchethandun atengte aningkanvang ta alanglitum labangso ok lang dontin kachirung pensi kapangreng pusi alanglitum nangchet. Ningkan kimi mate Rongker ahut sitame rat det chelangpet mate riso ejang chelangpet pen laso a-ok turpo lapensi alanglitum Rongker kasade anongve aning arong chepipon pusi nelitum apherangke aphan than nangpachinidun. Ning isi kachingrum lapen kachingri henlo rong isi kachinghon angthek. Dongmipi pen Gremson Teron nangkelo birta Public TV, Karbi Anglong. Pini Karbi Honghari Dhorom Amei ahin pen patipi ponsi hako penta vangbom vangbom karkli chophiju adhorom helo khei along dhorom kangthim pu alamthe enpon pen pini Kuthipi along Inglong Merok LP School alongsi Karbi Dhorom Amei mate Aro Amei sengpon tanglo. Halabangso amei along Karbi Honghari Dhorom Tiripi ahin pen bidisar Sar Sekari Kathar lapen Tiripi along klembangphu Sar Mensing Teron lapen longri amei longri angkang along klembangphu Dhoniram Hanse lapen Kuthipi havar along klemrapet damrapet Buru Temen, Habe, Rong Asar lapen ongdung Honghari adhorom kachinghon atum thekser reser abangphu bangphi atum chetongdunsi labangso amei along ardi pidun. Dhorom helo khei risim, jutang helo khei angthek pu angthek enponsi pini labangso amei ingsamjin pen pachunponlo. Public TV, Karbi Anglong.